Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ya lunta 45 masiku asala 80 kuti anthu akaponye vote mu chisankho cha 16 September 2025. Dzinanga ndine Robert Edward, ndipo tipepese kuti lero programu iyi yayamba mochedwa chifukwa cha zifukwa zimene zinali beyond our control. Koma ndifothokoza kwambiri kuti nthawi zonse mmakhamuli pamenepo kuti mudzimva zimene Malawi, nzika, mbadwa kapena anthu okhudzidwa akadaulo amene timabweretsa mpulogalamu ya lunta 45 kuti adzatitambasulira bwinobwino zinthu zimene tazimva mwina sitinapeze mpata uzimvetsetsa bwinobwino. Ndi programu ya lunta 45 imene imapereka mpata umenewo kudzera mu zokambirana zathu. Mu programu yathu ya lero ndi makosana awiri awa tiyambira apa Baxter Gate chabu kumene Frederick Bill Malata. Oho. Yes. Kuti ndi ndani machokera kuti ndi bungwe kapena njani? Ife ndizika Okay. za dziko la Malawi. Zokhudzidwa. No, as we stand now, ndife nzika Okay. za dziko la Malawi. Okay, chabu. Zimene timakhala zoti tikakhala kuti takhudzika ndi china. Timaona kuti sibwino kukhala chete. Koma we should come and speak Chabu. out. Kulingani kapena kwachitika kanthu mdziko muno pachichewa matiko kanthula scissors. Kuti sunga kanthula koma kufunika scissors. Ngani yotachitika inuyo awiri munapita poera nkulankhula mwalankhula zinthu zimene anthu ambiri kapena anthu ena amene amaonera amati kuti awawa akuyankhula zinthu zizochokera pati azitenga kuti anthu amene wakuganiza bwanji. Munapita pansi pa bungwe ndikumbutsa kuti batika mkangulu mati njani Mbata zakozeda. mbata zokhozera munamva citizens kuti chani ukoko ndi zimene mumanena. Munapita pasonkhano watu wankhani munayitanitsa watu wankhani kuti mukafotokoze kuti kuti anthu aina adziwe mbali ina tiyambire kumene kwa Malata. Kodi muti mmati chani? Timanena kuti dziko lino la Malawi Yes. limakhulupirira mabodza amene atsogola. Oho. Yes, mabodza akatsogola, anthu akayankhula za mabodza, anthu amazikhulupirira. Ndefe bodza lija lisadapite patali, tinafuna kuti tibwerese choona chenicheni. Okay. Chonena kuti anthu adziwe. Anthu amangobwera kungonena kuti ama activist amenyedwa. Iya Sylvester Namiwa ndi activist amene wamenyedwa ndani amalo nyamula zikwanje. Onyamula zikwanje. Musakanga kuti mulamba. Tete ndikambe ndimene. Tikupita atu pamene. Okay. Amabwera anthu ndikunena kuti Namiwa wamenyedwa. Yes. Ndi ani amata azikwanje. Apolisi ali pomwepo. IMDF ali pomwepo. Nde ambiri amangoyamba kumalemba ma statement kumatani ma statement. Ma statement otulukaje oti pena kumayita kudabo kuti koma ma statement amenewa were they organized mpaka nzogolo dziko mpaka sogolera dziko ayankhula mulingana ndi mmene picture imene yayikidwira pankhani imene cha. So ife timanena kuti vuto limene lilipo kwambiri panopa ndi la ma politicians. Okay. Chifukwa ma politicians iwo akuona ngati kuti alibe platform mwina kapena akakayankhula pa nsonkhano malamulo akhoza kuwatsata. As a result amafuna kuti agwirise ntchito amene ma so called activist. Nde akuyika nyambo amene amayeza nsomba amayika nyambo kumbeza ndikuponya m'madzi. Nde kuti somba imakayang'ana nyambo ija kuti ikaje. Poti ikaje makapeza kuti atani yakola. So ma politicians ifeyo sitinabise tinanena kuti tinali against chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ndi chimene chidaponya nyambo ndikuitana a Sylvester Namiwa ndikuitana Kambanje kuti tabwera.
tikupangirani gulu ili Citizen for Credible Election, Citizen for Credible Election. Nde gulu limeneli mulisogolere ino anthu awiri Anamiwa ndi Akamanje. Nde mupite mukapange ma demonstrations. Mukukambirana kwawo pagulu pawopo amati tikukambirana pano ndife akulu zinthu sizitani sizululika. Nde anamasuka amene anamasukira achipani cha DPP atithandiza ndi ndalama tikhala ndi press conference ku Southern Region, ku Northern Region, ku Eastern Region, komanso ku Central Region. Mona liba meeting ipo ino tikunena kuti we have the information, we have the information. Munthu sumane na chinthu chimene ulibe information iyo ilipo. Ndiye zimene tikunenazi sizoti munthu makhaudu liba meeting ipo pamene pali anthu awiri atatu amamanana kudya anthu koma mau satani amanong'oneza amwe ndakuuza ninoka koma musakauze wini pamene pokhani arani yapita. So whether muli ndi information ndeti ndi information muli ndi umboni wokwanira kukhala ndi umboni zina koma kukhala ndi umboni wokwanira bwino. So zimene monera basi ndeti kunena ndi umboni wokwanira bwino. Ndeti kunena kuti ma activist yo anagwirisidwa ntchito kuti iniyo pitani mukatsogolere ichi. Ndeti manena kuti chizikamba chasisazaye kuti njovu ichoke nyanga. Kuti zopeweka timayenera kuti tizizipewa chabwino. Ambiri titabwera ngati ineyo nali mmodzi mwa amene ndinatulusa information yonse kunena kuti patuluka zinthu izi kodi ndizoyenera kuti ma activist azikapangira ma demonstrations chipani pamene achipani ali ndi platform yawo amatapanga misonkhano samalesedwa. Now ma activist amene sazakhala pa ballot paper, why should they fight Malawi Electoral Commission? Nde tinabwera ndi kutsutsana nazo ifeyo timayembekezera kunena kuti anthu amene akubwera pano kaya ndi apaki kaya ndi Malawi Law Society kaya ndi Human Rights Ambassador, Human Rights Representative chanchane HRDC ali wonse kaya ndi UTM amene akunena kuti ayi koma watule pasi udindo chanchani, ife timaganiza kuti abwera ndi kutsutsana nazo kunena kuti izi zikumvekazi ifeyo sizikutikhudza. Koma tinapezeka kuti tinaona kumapeto zimene amanenazo kunena kuti atumidwa ndi a DPP ndipo achita endorse pa mademo amenewo tinaonanso kalata yatuluka imanika ipo mwene. Yes, ndibwirira kwa iyo. Yes. Akita. Yes. Munayankhula ku msonkhano wa Ankhani inonso. Yes. Ndipo mwazina mumakambaso zomene akukamba apa kuti ayi mai mukuti mai anabelo ntali manja kasana indetseko masankho ndi zina zotero mukugwirizana nazo ndikufunsa nifunso lidala mukugwirizana nazo munayankhula amalazi. Yes, tugwirizana nawo chifukwa chaona kuti zonse izi kuti zichitike mena akunena achikulirawa zona because ADPP mene atulukira ma audio leaked audios akuonesa kuna kuti ndamene anapanga move yoseyo kuna kuti mademo ajachitika anthu aja chimene amene uziwa chona kuti ameki analembera wina anauza wina aliyesa amene ali ndi issue ndi ameki kuti alembere karata apasa audience akambirana zifukwa zimene ali nazo aona kuti azisolva bwanji. Azipani anapita kumene kuja kuti ofuna chani apange audit is mathematic system. Nde kumene kuja anafusa mufuna muone chani system zimene ankafuna zoti kamafuna za security issues anauza kuti izi sitingatani sitingakuonese. Anthu aja anagwirizana. Azipani analibe vuto ndiza anabwerera sana lubwerube anakhala chete. Pabene mabungu amene amaitanisa mademo aja sana lemberepo karata kuti tufuna ifeso tidzapange audit. Amango panga zinthu mwambekesera. Amango uzidwa zochita. Anauzidwa kuti ndiyoyipa iwo anakhulupira kuti ndiyoyipa. Yoyipa bwanji amanena kuna kuti mashina amene akhala wononga masankho kuti ku maiko ena ngati Venezuela ndi Philippines. Yes. Pamene kuti ukoko zinachitika bwanji sakuziwasho because anali pa Times television anali susoba amene popo ndi Mwafuliro spokesperson
wa communications manager wa MEC anauza kuna kuti mukunama chifukwa ku Philippines anauza mathematic anauza muse ku Venezuela kumukuti zinasokonekera sikuti system inasokoneza anasokoneza ndio endesa anasiya dala kutenga mafigures ali mu system anaka user hao. So how can you blame system zimene zozo zikuonesa kuti anthu aja cheni chogwirika saa kutani akusowa akuti mai jana ana sanga endese bwinya choke chimene awara kusandi chani chabu Amalanda ndibwera so akita mundibudada fa mukuloyera no kumalo kumene sindi kudziwa zoti mukwanitsa kuita defend your own way zipompa Amalanda Yes. Kodi inuyo mumayangulira bungwe la MEC Amalanda it's a yes or no question. Mukanena kuti mumayangulira bungwe la MEC silikakhale yankho longole yes or no. Ayi. Yeah, munena yes munena no mukanena kuti yes or no with an explanation. Ayi. The thing is anthu anaika constitution ya dziko la Malawi limene lidaika entity imene called MEC. Yes. Ngakhale azipani zotsutsa ngandi aboma amapezeka kugwisa ntchito MEC ija kumakapangira ma convention kusonyeza amayikhulupirira. So MEC ija ndilifaliri. Okay. MEC ija ndilifaliri. Ife ndife ma player. Okay. So simunganene kuti sitingayankhule za MEC. Ayi. Kapena tisiya kunena kuti sitiyankhula za MEC chifukwa zikhanga ndikuti ifeyo tikhanga spokesperson. Ayi. Koma ndimafuna ndichenjeze kunena kuti chifukwa cha nthawi yathu tufuna tiauza Malawi momveka bwino kuti asamangothamangira kukhani my emotions. Tiyambe taiona situation ya amene ilili. Dziko lino tikuyenda ndi mkwiyo. Tithokoza president ya dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa ministry yonena kuti izichita civic educate anthu. Zote kodi izi mamba za president worship zote mumuyambe kuti president worship iya ndikufotokozatu kunena kuti kumbuyo konseko ministry imene yoyo tinalibe and oyamba kuichita lead ministry imene yoyo anali Timothy Ntambo. Timothy Ntambo bafuna ngokumbutsani tifamu kudziwa kuti mdziko muno munali national peace architecture mulamuliro wa DPP komanso idayambika nthawi ya Joyce Banda. Ine ndifuna ndinenesa pano pa mwina mundilole chifukwa cha nthawi. Okay, mwina mundilole chifukwa cha nthawi. Tikunena kuti amene adayambisa kukhazikisa ministry ili mukunena ndi commission yochita kukhazikisa president kuti mwina aziyang'ana koma tikukamba ndi ministry imene oyambirira kuyang'ana ministry imene yoyo anali Timothy Ntambo. Timothy Ntambo ndi amene anapanga ma demonstration kuyambira 2019 kumapita ku 2020. Now anafika pamene pachotera anali ndi experience. Kodi kumbuyo kuti tinapanga zotani? Kodi tinaonongeka dziko linaliononga motani? Kodi kutsogolo tipite tiende motani? Zimene zozotosa Malawi tikudziwa. So chimene ndimafuna kutanthauza ndichonena kuti Timothy Ntambo anafuna zija zote alumikize mitundu kuti ibwere pamodzi. Tinaonapo ife amulakhwalo omwe akukana kuti sakati kukumana ndi Timothy Ntambo. Zimene zozo Amalawi akudziwa. We haven't healed mabala a 2019 to 2020. So it's like a revenge now. Kani it's not about MEC. Mina fotokozera akita. It's not about MEC. Chifukwa MEC have been so open. Kufotokozera china chilichonse tili hapa tikuendera ndipo anayamba siana berontali manje. Amene anayamba amene ine andikupita mundisiye kai pang'ono ine ndifotokozere ya MEC. Amene anayamba nkhani imene jaenda chifundo kachai. Amene nali kumeki kuja. Tamvane ataisiya nkhanija pabwera amene berontali manje wapitirisa. As a commission mundu samapanga ma decision bike. Tamvane. So even if mukaiona nkhani ya Anamiwa anthu asiya kukamba nkhani ya MEC. Akungokamba ya Anamiwa. Mwamenya Anamiwa ndekuti minister atulepa sudindo. Mwamenya Anamiwa ndekuti IG atulepa sudindo. Mwamenya Anamiwa mwaiona mene. Nkhani ya MEC jadandi wenepo kusonyeza kuti MEC ilibe vuto. If MEC ilibe vuto koma kuti akungofuna kuzote tatie ntimponye uyu chimene chikakachitikire kwa uyu tibwere tiyankhule. Amene amfuna zimezo ndani. ATPP yo. Amene atuma anthuwo. You are not alleging. It's exactly what is there.
according to you. Ndipo ndi zimene ndikudziwa kunena kuti a DPP wo ndi amene anatuma akambanje so timafuna tinene kuti azitenga anawo ndikumapitisa inu pita muthalika nake Malawi muno mulibe pita muthalika nake ali ku America. Why should they use an eye wake? Mina na menyadi ama na menyedwera na miwa ndizowawa ole mutakhala inuyo. Mina na menyedwera muja ndizowawa kwambiri. Ndizowawa kwambiri koma ndizopeweka zinalizopeweka. Yeah, ndemba. Kani zija ndizowawa koma silinganelo sinalizowawa. Ndizowawa koma zinalizopeweka. Nditi kunena kuti takumbukirani inuyo. Mina na menyedwera bile mayaya ku Southern Region. Zinalizowawa. Tampana mene kwe? Mina na menyedwera bile mayaya ku Southern Region zinalizowawa. Anthu anamwera madzi koma simati wawa tikamakumbukira zimene zidachitika ku Zuzu anthu 20 kuphedwa anthu 20 kuphedwa what is it between you and DPP? DPP yo ndimene kupanga zinthuzo. I'm asking DPP yo ndimene kupanga zinthu so ngati kupanga DPP sitingamayisiyo sayitchula kuti zinthu zisinthike pakufunikira kuti a DPP avomereze machimo awo. A DPP amene anapha anthu 20 kuzuzu nthawi ya mademo tikukamba zana miwazi anamenyedwa siku la mademo pamene tikukamba za anthu 20 amene anaphedwa kuzuzu chifaso cha mademo akuti kunali maaudio kauti pali umboni ukuti muti chipani cha DPP kandi chipani chanji chimene chimapanga sponsor mademo zimenezo mutazipeza bwanji simunazipititse kumalo oyenerera ngati ku polisi chifukwa anamiwa asanapite kukachita mademo anakhala pasi da polisi ndani pena onso okuzidwa ndikukambirana inuyo mumadziwa muti munali ndi maaudio ndi zinazo bwanji simunazipititse kuti akulu mukamakambirana nkhani palitu izizi kapena munapititsa anthu aja sadamve. Kukambirana kumene kunali kwa ADPP mene maaudio akunenera. Yes. ADPP ndi ma activists. Yes. Banganika tibanga madema tibanga fund. Yes. You know, just funding demonstration. Second in the crime. Okay. Koma funding ma demonstration one na kuti alibe zifukwa zokwanira nde koipa. Okay. Chifukwa I'm very sure kuna kuti ala polisi kuna kuti aye DPP mfuna mapange fund. Madema leo sama pangedwa fund. Komano kupanga fund chinthu chone na kuti chimene chinalakwika pambachi kuti mademo zifukwa zake zinali zofoira. Ndefuso mlakuti ndi chifukwa chani inu mutaona mesa muti ndi muzika bone bwanji simunatengepo step yopititsa nkhaniyo ku moyendeka arafuna yake inuyo mukunena kuti nkhani yoti mumanena ndi yes awazangu agwera mwanena kuti mutati mwaimva nkhani mutapeza audio simunapititse bwanji munapangapo chani iya sindadero ndikudziwa yanga zimene munena zoti aya adapititse da wangaliki ndizinazoero ndikuti why didn't you take the audios ngati umboni chifukwa machula kuti ndi umboni nkupititsa kumalo kumene apolisiwo ndi anamiwawo amakhala pasi nkukambirana kuti akuluakulu tikhale ndi mademo chifukwa adavomereza kuti okay tapitani chabwino simunapange zimene zochifukwa chani kenaka muzika abwera nkumati ya zimene zilidungo kudai kuti ifeyo funso limene lolo ndimene tikuafunsanso ngakhale apakio kaya mukuti ndi American Embassy kaya mukuti ndi andani amene akunena panopa ndikumakana kuti tikhoza kuchita withdraw funding kuti apolisi sadagwire bwino ntchito yawo ndetu ufuna tikuauzaso iwowo kunena kuti adziwe kuti Malawi is a sovereign country. Ndengati Malawi ili sovereign country pasamakhale paja poti tizingoopsezedwa pachina chilichonse chifukwa cha mafunding. Munipesa menekwe ine ndikukhulupirira kuti anthu awawa pamene ma audio aja anatuluka amayenera kuti ayankhule before kuchitika kwa mademo proactive. Amayenera kuti alese kupempha amabungwe aja nkunati mademo awa asachitike. Ngakhale mutati mukapite pa Facebook page panga mukapeza nditalemba ineyo kunena kuti iyitu ndi nkhondo pakati pa MCP ndi DPP ground lucky ku ground. DPP mafuna American Embassy ichite action after gona pa Facebook pamene ine citizen of Malawi panopa kuchita act ataona tu amenyedwa na miwo alephera bwanji kuita act atamva kuti ena feta anaona pati anaonera kuti na miwo anaonera nditi kunena kuti iru timing amayenera zinthu izizi kukhala avoided samayenera kuti akayankhule munthu atamenyedwa kale inu ambassador wa America
anakalowa ku office ya MCP nthawi imene achakwera ali leader of opposition akukambirana ku state center ku MCP headquarters kunathidwa tear gas ndipo nthawi imene jayo sanabwere ndikane kuti tichosa funding sanabwere woti takathidwa tear gas tear gas manager ndani a police so tikamanena zinthu panopa tisamazitenge chifukwa chona tizokonza izi is an organized thing mukaona kuti atangomenyedwa na miwa ine dawerenga pena pake Agape Kombe walemba kuti mundipeze ndikuthandizani ndikuuze chifukwa iyi inayo organized zinthu zija ndetu kunena kuti atangoti amenyedwa na miwa oyambirira kupanga press conference anali a UTM bobwera kuti IG atule pansi udindo, Minister of Home Affairs atule pansi udindo, koma aucheni a police ma security agencies sana fufuze sana peze kuti chachitika ndi chani tiwathamanga kale kuti atule pansi udindo ati wapasuma udindo antangati a UTM a president ali ndi milandu ku court bali sana tule kale pansi udindo koma kuthamangabe kuti azipanga afuna u president kuna umene mukuyankhula koza milandu ndi zina zotero sindikuzozoti kufunika kwake kapena what is the connection with what we are discussing koma Agita mumafuna mulankule manena kuti ku stakeholders meeting sidina pite ukaos yes if we were not invited kuti tikayankhule zimene because we were not party ya jani murakada kuitana ni kuti kapena mwina DC kutsogolo kumwina azitha kutulutsa azitha kulengeza kuti ku stakeholders meeting amene mwina muli ndi zinthu zina mususana ndi ziza matemo muntu obwera ndi ma issues fete kana pete all right ezitokhala bwino komanso ndimafuna ndiyone wairo tikupanga blame DPP kwa DPP kuyambira poyamba program iyi ya mathematics inayamba mthawe yawo kuti lu mumvese kuti pamene zikuyambira pamene tikuti DPP nimene kusokona zazinthu pakadali pano anena after anamiwa alembera makalata ma international community mabungu ambirembera kuti atumiza serikali abwere muno kuzateteza nthawe ya chisankho ndekuti kulanda boma this is a sovereign state there is no way tinga ipange invite ma foreign forces kuti azabwere muno azakhala mubani ndekuti atipanga occupy zimene tikunenazo anthu aja akulephera kususa bwino offer checks and balances angobweresa zinthu zonena kuti sizingatheke yes timweka imadzi mkulu afuneka amwe madzi koma ndili ndi funso limene ndimafuna muliganizire bwino tisanabwere ku part 2 muzambira yankha pamene chukwa wani njani kuti anthu anapita kukachita zionetsero pa musimo yankha baba muganizire bwino chimene chikudinyani chiyani tikamabwera amalata komanso Agita akhale akuyankha funso limenelo ndine Robert Edward ndipo ndi program ya Lunta 45 makosa nawo ndi ena mwa anthu malayi muno amene akuti pamafunika kuti timvetsetse ngati dziko kuti chinasitsadzayi kuti njovu ichoke nyanga njani tabwera ndi program iyi chifukwa kwachitika pa Chingereza kuti widespread condemnation ya zimene zinachitika kulilongwe pamene kunali zionetsero lachinayi musatalikire ndithu ndi program ya Lunta 45 ndine Robert Edward ndipo ndili ndi makosana awiri Baxter Kita komanso Bile Malata amalatawa akhala munthu andale asintha kenaka activist ndi zina zotero abati ndi nzika chabe awa ndi modzi mwa anthu amene akhala kuyankhula ngati nzika zokhudzidwa mu ma press conference nde tukamankhani imene yachitika nde iwo akuti timafunika kuti ngati dziko timvetsetse kuti chinasitsadzayi kuti njovu ichoke nyanga njani musambe kuyankha ndinu Agita chakudinyani njani mzanu kamena gulu anthu akuti ifeyo tikuona kuti zakuti sizikuyenda bwino ndi tupita pansewu tukachita exercise ufulu wathu chimene chakudinyani njani pamene popo okay chimene chikundivuta ine muziwe kuti ine ndi nzika wa dziko lino chilichonse chikuchitika muziko muno chindikhuza ineyo chabwino chindikhuza chikhala chawoipa chindikhuza apa mmene anamiwa amenyedwera muja zandikhuza mmene anthu analephera kupanga business chifukwa cha mademo amene anthu kuseka mashopu zandikhuza mmene zonse anthu ena amalephera kuyenda ndili concerned ineyo chifukwa tukhala mziko ngati munthu mmodzi so pano timanena kuti zinthu
ngati mukudziwa kuna kuti zinthu izizi zifuna zichitike izi koma sizitha bwino ndi bwino kupanga avoid anthu aja amafuna apange mademo koma nalibe zifukwa zokwanira ufulu wopanga mademo sikuti yeso ndi ufulu koma munthu uziziwa kuna kuti ukhaleso ndi responsibility uzikhalaso ndi malire mukana mazolo sizitha bwino mutanthauza kuti chani sizitha bwino yes polisi ilipo okay. MDF ilipo sizitha bwino nde mudikire izi okay munthu zonse zimene anthu akhala kumenyedwa anthu akropeda sikuti panalibe apolisi apolisi takhala nawo oraro ine nabadwa kuwapeza apolisi alipo koma zinthu ngati zimene zimakhala zikuchitika okay. So one way of avoiding is kuna kuti kumapanga avoid zinthu zona kuti zitobwera some repercussions pamalo anthu aja analibe zifukwa zokwanira. That's why information imene ndikunenera apa ngonena kuti even kunena kuti iche ukuku chinachitika chakuti to prove kuti zimene akufunazo they are genuine amalepera akulepera nde pamene pacha like panopa anthu akunena kuti ena kuti yayi anthu aja kukhala ngati amalimbirana ndalama ndi amamenyana ena kuti yayi kukhala ngati azipani zina anabwera kwa companies kwa so those things. That's why apolisi aja ananena kuti aije a Minister of Finance anafotokoza mmene angachitire fund electoral commission. IG adafotokoza zimene azapange ngati apolisi ndipo adana kuti azikwanje MDF adanenaso chimodzimodzi. So iwaja achoka kumene kucha ndi akubwera akunena kuti ayi koma tikufuna tikapange mademo ndiye pakupezeka paja ponena kuti tadziwa kale kunena kuti zimene ukapangazi awatuma ndi DPP pamene tupakundiwa wandipati tadziwa kale kuti mine akupita ku mademo uku DPP ndi amene awatuma anthuwa anachita kunena kuti ayi DPP wonso ali ndi amene ali nawo mugwirizano anachula mwa Ford anachula mwa PP anachula monso anachula monso UTM kuti amene kuti ali mugodi mulungu umene muli nawo ndi anachula monso andi umboni kuti ndikuuzeni ndionena kuti menya galu one mbu yake anangoti kungomenyedwa namiwa ba chifukwa aninamiwaso kusonkhano kujeni kwa analina kuti osaopa osatopa slogan imene ndiaja ya UTM ndio kunena kuti wangoti kungomenyedwa kumene kuja tamvetserani niyo tikufuna tiauze pamalawa angoti kungomenyedwa kumene kuja follow press conference atulepa si udindo IG afufuza nthawi yanji UTM afufuza nthawi yanji akupukulu matu kwambiri sana fuse bwanja DPP pamene kunali ku Chasa College kuja academic freedom pamene amukito anali inspector general anakatia tiegas ku Chasa College anachita resign atabutia tiegas ku Chasa College inu tatieni tikatione za Chasoa amene anaphedwa student wa ku Chasa College anali IG nthamene jayo anatula pasi udindo mukaona kuti ayi palibe njaunji amene anali ku SCP ataphedwa amene uja mosadziwika bwino IG kapena Minister of Security Homeland Security wa then anatula pasi udindo dai mukati munene nkhani ya Blair Lule anachita kuotchedwa matako mosemu ndi ironi mmanja mwa polisi ndana anatula pasi udindo mukati mubwere ndi ukaona bonikali ndo wenweni uja atangona kuti ayi musamaphe malubino musamapope magazi ine ndiyenda maliseche DPP yenena namukuntha bonikali ndo magazi thupiro sene anatula pasi ndani udindo kukhala IG kapena Minister of Homeland Security pompano tolankhani wa MBC wamenyedwa ku Zuzu pamene amati tolankhani wa MBC afuna kutola nkhani wa DPP Kashololo anakamenya tolankhani palibe amene wayankhulapo so tikamafuna kukonza kutsogolo timayenera kuti tiyangane kaisa kumbuyo mistake akuti akumbuyo ndiye ifensi kuti wawa chifukwa chonena kuti tili ndi precedence kale imene tili nayo ndi precedence iyi ikutipangisa kunena kuti tisapeze solution to a problem ikakhalapo ife timafuna tibwerese solution kwaja kuti anthu ena amene mwina amazaganiza ngati maudindo ndaku nyumba kwawo maboma mbuyo ankauza kuti murepa udindo kapena zimachitika zinthu zimene amayenera kutola pansi udindo ndesa amatula chifukwa cha chimenecho apano wanso sakuyeneranso azitola pansi udindo zimene mutanthauza ndipo palibe amene anabwerapo ndikunena ife tikunena kuti tikuyenera kuti tikonze chitsogolo pamene tikupita kuti chitsogolo
tisangofikira pana miwa kuti choti na miwa wamenyedwa ndiye tiyambe kunena kuti tulani pasi tisanakonze za kumbuyo tikufunika kuti tione kuti kodi anthu 20 aja adaphedwa aja nthawi inapanga ma demonstrations chidachitika ndi yani ndiye tikunena kuti I'm trying to say kuti stakeholders meeting inafunikira inafunikira kuti kaya ndi apaki kaya ndi amwewesi kaya mukuli ndi amaembasewo abwere pamodzi manive atakhala ndi report limene ma security agencies atani abweresa pamodzi kuti tatiyeni tione kumbuyoko DPP idapanga isi idamenya bile maya akupanga ma demonstration DPP idapha anthu 20 kuphatu usiti kunena kuti kungomenya ngati mene anamenyera na miwa ujakuonesa kumbuyo koseku kuti koma kupha anthu lamba adaikidwa mani tikunena pano ndiye tikunena kuti titati tione zinthu ngati zimene zichazo tikanakhala anthu kuti timve chisoni usati tingothamanga yemwe menyana miwa basi tulani pasi udindo ihayi anditi apempha president aziko lino kuti nkhani iyi akuine kuti adekhe bwino bwino chifukwa atha kungozuza kapena kungolanga mwana asanalangwe chifukwa cha pressure ya anthu mwana wake akuti afuna kuti achose minister akuti afuna achose IG ngati sangachite resign okha ndiye tikunena kuti pressure amukolowelako ndipafana kufuse nifuso yes don't you think kuti the president atata kulandira pressure kuchokera kwa anthu it's necessary because people are demanding something from somebody they employed tikunena kuti chifukwa chisangotengera kuti chisanzo chingokhala chifukwa na miwa wamenyedwa ayi ngati sizona kuti chifukwa na miwa wamenyedwa that's not the reason enough chifukwa issue ya namiwa it was avoidable manive it was avoidable because sisi kana mapita kwa kita muzio kuti nkhani anamiwa was avoidable ati chile chimene ndingapemphe ma activist akamapita kuti akufuna kupanga mademo amapita mmene muja mwathamo kama kapita ndi anthu a polisi kaya ndi wazikwanje ifeso ndifokonzeka zimene zimakhala kuti akita ndili ndifunso fusa kunabwera anyamata atanyamula zikwanje kumakhapa anthu apolisi akuona IMDF akuona zimene zijazo kwa ino zizokuti anthu awuzirani chani ine ndauta ma pictures ma social media kuti namiwa kumenyedwa komanso pa gurupo panaliso a police koma ine ndikuona ngati kuna kuti kubanira kuti a police anangoona sana panga ndikulakwa because ndikumva kuna kuti a police anatira tear gas kuti anthu aja atapulumusa namiwa nda police omwe komanso amene anamuteteza ya police okumuteteza namiwa akuti akutengera moto a police anamuteteza so akamati sana muteteza utanthauza kuti chani kunali kofunikira kuti anyamalazi kwanja atulukire pamene paja kalipa siku nali kofunikira chabu kwa mano ngati tinga akafufuzidwa akapezeka yo wazayanke chifukwa chani anapezeka pamene paja amalanda yes kunali kofunikira kuti anthu abwera pamodzi afuna panga zonetseyo ndi kutulukire gulu la anthu litanyamula malupanga kunali kofunikira kutero ineyo ndibwererabe pompaja ponena kuti ma demonstration awawa ndimuti kuyankha ndifuna ndifusenso kunali kofunikira kuti anyamata anyamula zikwanja ndikuyankheni funso lanu malemu Bingwa Mutharika adayankhula kunena kuti mukuona ine ndikunyozedwa wachipani amateteza president wake dzukani munditeteze dziko lino la Malawi ngakhale wa misala amakhala ndi kholo lake ngakhale wa misala ali ndi bwezi lake ndikunena kuti ngakhale atanipeserenetu tikunena kuti nkhani iyi mukayionesesa kumene kwachokera iyo kuti yachokera ku DPP mwanive a DPP akufuna kulanda chinthu cholinga cha DPP afuna kulowa mboma mdani wawo wa DPP ndi MCP musaganize kuti ngakhale MCP yo ilibeso anthu awo amene amachikonda chipani chawo ine am not saying kuti anthu ndi MCP koma ndikunena kuti tizikhala ndi picture yomadziwa kuti tikamati tikuyankhula kaya tikumunyoza Chakwera kaya tikunyoza Peter Mutharika tizidziwa kuti Peter Mutharika ngakhale wotani koma ali ndi anthu ake amene amamusatira was it correct kuti anthu afuna panga zonetseyo ndi kubwere gulu la anthu anyamula malupanga ndikuyamba kusokoneza zikuoneka kuti mwina mukufuna kuti amalawi asamvese utufuna muzimvesetsa kunena kuti chinthu ichi kumene chachokera ku DPP khazikitsani pomwemo khazikitsani Citizen for a Credible Election group mukatsogolere tikuthandizani ndalama tikuyikiramo ni anthu athu ma organizing secretary alowa menemo azikakupasani anthu azikapanga ku mademo akuchoka kupita ku mademo ndi aja a DPP
ndiye muganiza kuna kuti ADPP akufuna kuti agwetse awa iwo akhale pati zili ngati galu galu akapana fupa ukamamuthamangisa kuti umulande fupa yamatha kulita yako ndi ukuluma iwe malingana ndinu zimene zinachitika mu lejezazi kwanje ine ndikuona ngati kuti zinali avoidable you not answer my question timalize ndiku tinene chonchi okay chabwino inuyo apo vuto mukupanga kwambiri pa issue ya jani tikamana kuti mademo ajanaro olakwika anaphwanya maufuru a anthu ena kwambiri okay we are together what I'm saying is I'm giving you a scenario which happened on Thursday in the morning kuti panali anamiwa amene in your understanding amapanga zinthuzo molakwika akuti zimachokera kuti pipi ndi zinazotero koma ndikuti chimene chinachitika anthu atakumana kubwera anthu atanyamulazi kwanje was it a correct thing malingaliro amene mukunenawo mukwanena pamalo poti tili pamtendere panopa zimene tikunenazi zinali zoti kumbali zinali kuti kumbali kunena kuti anthu programu yachokera ku DPP aliyense akudziwa kuti awawa anamiwawa ndalama azitenga zachoka ku DPP chimene ukapanga uku akagwira ganyu unena kuti achotse achakwera pampando akakhalepo iwowo mwanive mukudziwa ine namiwa anali ku State House akita ndawo yatithera ndi dziko limene likupita kuchisankho kandi otsutsa kandi ndani kamuti ma activist ndi zinazotero mademo ndi zinazotero koma tili ndi chinthu choti tena tichite mukhoza kuwalangiza bwanji amalawi chifukwa ma activist yo amanena zoti tikuchitira amalawi andalewonso amanena tikuyimirira amalawi inuyo ngati nzika mukhoza kuwalangiza zotani amalawi kutengera pa zimene takambirana ndikupasani 30 seconds chimene ine ndinganene nchona kuti amalawi tisagoneke kwambiri kuti titotenga kupeza chinthu chimene tikufuna chifukwa cha ukhuruku zipani za ndale zikhale organized ziziyendesa zipani zawo ngati bungwe ngati institutional professional institution azikhala bwinobwino azisata ndondomeko ya ma constitution yawo aziyendesa bwinobwino kumapangaso review osangoika kunena kuti basi bora chipani koma angoendesa constitution ingokhala yofunikira kupanga register koma kwinako mango opanga zawo there is no way chipani chosokonekera chingaendese boma labwino so izi nzofunika kwa ma activists ineyo ndimafuna ndinene chonchi activism si business activism is a calling yonena kuti aziyankhulira azithandiza kuunikira amalawi kaboma pa zinthu zina zimene zikuchitika koma zonena kuti lero ukharakara kati pe job lera kuleba akulipire andira pa assignment iyi kapange ndi chakuti ukapange chifukwa choti pali kandalama sizabwino zitionongera mioyo yathu izitionongera mbiri zathu tiyambana ndi anthu ambiri because tizikhala kuti amene munthu autiuza ukapanga koma pasi pa mtima kuziwa kuti munthu uyu sanandirakwire ineyo koma iweyo have been hired kuti ukapange zimene si zinthu zabwino tizipanga zinthu zorondora nthawi zonse pamapenipeni a yes or no question nkulakwa munthu kumati inuyo abakistakita titakambira nazo sezi akutumani akudyesani akufumbatisani ndalama kuti muimbire manja ameki ndi aboma nkulakwa it's a yes or no chabwino kumene ndimafuna muyankhula nda Malawi ndipo mukamayankhula muyangane kamerayi nzika tatenti iwale za DPP MCP kamuti ma activist nzika tikupita ku chisankho amalawi anzanga nzika yopanda udindo ili ngati nyumba yopanda tsanamira imagwa ma rights amakhala ndi ma responsibility ufulu uli ndi udindo osamangoti chilichonse ndi ufulu wanga ukuononga ayi mdziko muno zipani zonse zidachita register ndipo zili mmarekozi a dziko lino kaya ndi wa MCP ndi Malawi kaya ndi wa DPP ndi Malawi ma activist asamakhale onena kuti koma ndimenyere ufulu a DPP kuti alowe mboma kapena chifukwa chona kuti uya kuchokera ku Southern Region ndeneyo ndikuyenera ndizipanga za ku Southern Region president amakhala mmodzi at a time sizitheka kukhala ma president awiri kuvomereza anthu aluza chisankho kusavomereza kumakhala ndi zifukwa zake zoyipa kwambiri ngati zimene tikuziona lero a DPP
sadavomereze kuti adaluza zisankho kwa Dr. Lazarus Chakwera. Akuyenera kuti avomereze kuti zisankho ticha adaluza, panopa akupita ku zisankho zina, apite pa ground akathamange pamene paja ndi kumene kuli mavoti. Munthu usamangodzuka ndi kumenyera amalawi kusana kaapeza amalawi. We have gone to the very last part of our concluding remarks. It's a yes or no question. Mena anachitira anzanu. Kuti inuyo amalata akutumane. Aboma kanda achipane cha MCP kanda ameki ndiye nawo. Kuti mudzaombera manja. You should give a different story from what transpired on Thursday. Nkulapa munthu kumakuganizira ndi choncho. Mulibe umboni umene ndanazo ni yes or no. Mulibe umboni umene tili nawo. Mulibe umboni umene tili nawo ndona kuti DPP anatuma anamiwa acha mbanje. Ziko mkwambiri. Chabino amene ndithu ndi Baxter Kita komanso Abire Malata ndi anthu amene kuti abwere tinachita kuwachaira lamya koma tinavutika chifukwa nthawi kuti itatha, komabe anasiya zinthu zawo ndi kuthamangira kuno kuti tidzakhale kuti tikambirana nkhani zofunikira kwambiri. Titamaliza zonse tonse ndife Amalawi, ndipo pa 16 September toyenera kusunga mtendere amene anenera Baxter Kita komanso Abire Malata kuti tikuyenera kusunga mtendere chifukwa pakakhala pali mtendere zinthu zimayenda. Mlali ndine Robert Edward mwakumanonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.